Yiwo lawo, yiwo lawo, zithathele amandla kaJehova. Yiwo lawo, Yiwo lawo, yiwo lawo, yiwo, zithathele amandla kaJehova. Yiwo lawo, Yiwo lawo, yiwo lawo, yiwo, zithathele amandla kaJehova. Yiwo lawo, Yiwo lawo, yiwo lawo, yiwo, zithathele Andiwadinga waseNigeria, andiwadinga waseMozambique, andiwadinga wakomhlaba uyalingana, andiwadinga anikezwa ngabantu, kodwa ndidinga amandla asuka kuJehova. USathana nezisebenzi zakhe ezingenomelana namandla asuka kuThixo. AkaThixo amandla aza nobungcwele. Awukwazi ukuthi hayi, awuThixo undembethisile ngamandla, uyabona ngoku ngisuke ndaba sesisityebi, ndaba sesisinana, kodwa ubugila imikhwa, ngoba le intwalo iza nje nesityebi, kodwa ubungcwele bungafumaniseki. Kodwa bhuda senguThixo, ngapha usikelelo kuJehova, ngapha kuyabonakala uba wenze uThixo, ngoba nendlela aphila ngayo iyangqinelana. Haleluya. Akashumayeli, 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 hayi futhi ungayebona ugcotshiwe, kodwa ugcotshiwe, kodwa yini ukuphila ngohlobo, kodwa ngogcobo ukhona uThixo phi lo uva kuthiwa hayi unabantwana bonke abemfuleni. Ngapha uyasola uba nguye odubula onoteksi, ngapha uyasola uba nguye owadlisa ubani, ngapha uyasola uba yeyi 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 yeyi, awathixo amandla. Yiwo lawo, Yiwo lawo, yiwo lawo, yiwo, Uthi khawundiphe Nkosi, khawundiphe Nkosi, khawundiphe lamandla nam, khawundiphe Nkosi lamandla, khawundiphe Nkosi lamandla ndimele inyaniso, khawundiphe Nkosi lamandla ndingakufaka ureverse kodwa ndifake uforward, khawundiphe Nkosi ndikwazi ukunqoba le, ndikwazi ukunqoba le, kodwa ndiye phambili. Ngamandla suka kuThixo lawo. Banika abafana bam. Thixo uzawuvusa izispringbok kulo mfula. Vule wena inhliziyo yakho uthi bawo sendikhona endlini yakho. Bawo sendikhona endlini yakho. Engafuni incwadi kaLuke ke bangcwele. Chapter number 19.